Hello, tuni khatvei Pasian thu kikum kik nuam hang ei. Tuni i kikup kik ding pen Matthai a lian 25, a neu 1 pan 13 maw. Tua hin Matthai a lian 25, a neu 1 pan 13. Tua hun ciangin vantung ki-ukna zia pen gi neih thakpa a uap dingin a meivak uh tawh a pai nungak sawmte tawh kibang ding hi. Nungak sawmte sung panin nga pil uh a, nga hai uh hi. Tua a haite in a meivak sung uh a, a tui thunthuah lopi-in pai uh a, ahi zongin a pil nungak ngate in a dimtakin thunin a pai uh hi. Gi neihpa hong tung hak ahih manin a vekin, a vek un lusu-in a ihmu uh hi. Ahi zongin zankim tak ciangin gi neihpa hong tungta ding hi, va dawn un, ci-in hong kiko hi. Tua nungakte zong tho-in a meivak uh a hong puah ciat uh hi. Tua ciangin a haite in a pilte kiangah, ka mei uh mitta ahih manin na meitui uh hong hawm un, a cih ciangin a pilte in, hong hawm leu ung, ko a ding tawh kicing nawn lo ding ahih manin no a ding va lei tawm zaw un, ci-in a dawng uh hi. Meitui lei dingin amaute a pai kal un, a pai kal sungin gi neihpa hong tung hi. A kingingsa-in a om nungakte in gi neihpa dawnin mungpawi bawlna sungah a lutkhawm pah uh hi. Tua khit ciangin kong kikhak hi. Tua khit ciangin nungak haite zong hong tung uh a, Topa, Topa aw, ko hong hon in, a ci uh ciangin amah in, note ka hong thei het kei hi, na cihsan hi. Tua ahih manin a ni le a hun thei lo na hih manun na pilvang un, ci maw. In hih Lai Siangtho pen a gen zong, gente zong mi tampi tak om ci ni. Ina, Pasian in hong zat dan kibang lo maw. Ina, Pasian thu gen khempeuh zong, Pasian ina hong zat dan kibang lo i cianga, a Lai Siangtho, amau Lai Siangtho sim ciangin a, i Mangmuhna sung lamah a kigen a lauhuai mahmah. Amau hih Pasian kammal pen amau thu a khiam thei lo ding, amau thu a behlap thei lo ding ci ahi. In tua a behlap le a khiamte pen Pasian hehpihna sungah, a huam lona thu, Pasian lung, hih pen Pasian kammal ahih manin amau thu tawh laih thei lo, behlap thei lo, khiam thei lo, laih thei lo ci a genna maw. A thu ina Pasian kammal ahih manin ei phawk tawm thei tawh gen hi lo, ei behlap thei hi lo. A thu khau, Pasian lungkim lo ding hi cih, Pasian lungkim kei le Pasian hehpihna pen, Pasian hehpihna in hong huam lo ding cih khauh tak gen ahi ve. Tua hi cianga Pasian thugen khempeuh in zong, Lai Siangtho i sim ciang, amau a gen, Pasian thugen khempeuh zong, Pasian thugen limlim ci phot ni na, a lauhuai mahmah maw. Bang hang hiam cileh thukhun lian mahmah e. Tua hi cianga i telmel kei leng gen kei leng hoih zaw maw. I tel sitset le ahi bang i gen thei kei le ei tunga thukhun om hi cih pen thei maw. Tua ina ahi zongin Pasian in hong zat dan kibang lo ahih manin Pasian in ama kammal tunga a behlap le a khiamte le a phawk tawm, a behlapte le a khiamte tungah lungkim lo cih i tua thei in ah, pilvang ah i gen ding thupi maw. Ina Pasian in hong zat dan kibang lo ahih manin i Pasian thu i gen ciangin ah hua nu pen man lo, hih pa pen man cih om thei lo a, aman Lai Siangtho kammalte kiam in behlap kei nak leh Pasian hong zat dan kibang lo ahih manin i telsiam ding ci ni, i telsiam ding thupi hi ci hong gen nuam ing. Hih thu mahmah zong keima i ka muh ahih manin thupi sa ka ciang hong hawm hi ngei, hong hawm sawn hi ngei in. I Matthai ah a lian 25 a neu 1 pan 13 pen i nungak sawmte thu a gentehna hi ve. Tua sungah bangteng thupi pen hiam cih leh khatvei hih thu tawh kikum kik a sim kik ning maw. Tua hun ciangin vantung ki-ukna zia pen zi neih thakpa a uap dingin a meivak uh tawh a pai nungak sawmte tawh kibang ding hi. A neu 1na maw, a neu 1na. A neu 1na le 2na sim ni maw. Sim kik ni. Tua hun ciangin vantung ki-ukna zia pen zi neih thakpa a uap dingin a meivak uh tawh a pai nungak sawmte tawh kibang ding hi. A neu 2na, nungak sawmte sung panin nga pil uh a nga hai uh hi. Hi pah lian maw. A neu 1na le 2na, a neu 1na pen hih pen Topa Jesu gentehna tawh, hih mopipa pai ding Topa Jesu in ama sisan tawh tatkhiatsate, leitung pau tu pau leh a piangthakte hong dawn ding, tua hong pai ciangin ah, hih khuaphawk in ah Topa Jesu hong pai ciangin ah Topa Jesu tawh a tonkhawm ding mite a genna maw. In a neu 2na ah pen, tua sung, na khawl lo, tua a neu 1na sungah tua hang mah in ah monu le mopa a cih a gentehna in, ei hong leipa, ei hong tanpa Topa Jesu leitung pau a, leitung dan tawh a genna maw. In ah, leitung mite zong nungak khat le tangval khat pen, tangvalpa in a ngaih khit ciang a zi a ta ding in ah, a zi ding ci ni, a ta ding nai kei. A zi ding le a angkawi ding in ah, i ngeina tawh kipi maw. In sum tampi tak bei in ah a nu a pate kiangah man tawh lei ahi ve. Bang hang ama a ding maw. Tua bangmah in tua tawh gentehna in ah leitung zia pai zia tawh hong Topa Jesu hong genteh maw. Tua in ah, ama sisan tawh hong tankhia ei Topa Jesu neihsa ahih manin aman hong dawn ding a tua a pai dingte a genna maw. A neu 2na pen tua sungah nungak 10 a gentehna gen a, in nga pen pil in nga pen hai hi ci gen maw. A neu 3na ah tua a haite in meivak sung uh ah a tui thun thuah lopi in pai uh a. A neu 4na ah ahi zongin a pil nungak ngate in a dim takin thunin a pai uh hi. A neu 3na panin ah hong kilamdang maw, a neu 3na le 4na pan kilamdang. A neu 3na pen ngate pen i a meivak uh a tui thun thuah lopi a pai. A neu 4na ciangin ah, a pil ngate in ah, a tui uh a dim takin thun in pai ci maw. In a nuntak zia, a thumna le linate nuntak zia kibang nawn lo. Thu um mi veve hi napi in, Topa Jesu ngumpa honpa sang veve hi napi in ah, a hiang a pil le a hai kideidan, bang hang a pil le a haite a kideidanna thu ah, a pilte nuntakna le a haite nuntakna kigentehna sungah a vekin lungdamna thu ah hotkhiatna ngah mah uh ahi zongin ah, a nga a pilte nuntakna le a haite nuntakna zia pen a haite in ah, meitui uh thun thuah lo ci-in ah gen maw, a pilte in thun thuah ci kilem a nuntakna maw. Amau mi 10 sung panin, nungak 10te sung panin ah pai kim mah, pai kim mah, Ahi zongin mopipa dawn dingin a kingingsa in om mah, pai kim mah ahi hang, a pil ngate in a tui thunthuah, ngate in thunthuah lo a kingin dan uh a genna maw. In a neu 5na, yi neipa hong tung hak ahih manin a vekin lusui in a ihmu uh hi. A neu 6na, ahi zongin zankim ciangin yi neipa hong tung ta ding hi, va dawn un cih hong kiko uh hi. A ngana ah mopipa hong pai hak ding in a vekin hong pai hak ahih ciang a vekin lusu ci maw. Tua pen a gentehna in tu laitak nuntakna Topa Jesu pen, Topa Jesu a kigen bangmah in hih leitung hong pai lai in nungzuite in zong Topa aw, tua ahih leh bang hun ciangin hong pai kik ding na hi hiam ci dong zel ahi ve. In Topa Jesu in zong dawng ahi ve. Kei kong pai ding kei zong thei keng, kuamah in zong thei lo hi. Vantung mite ahi a, Topa Jesu in kei ka hi a, kuamah in thei lo. Van ah i Pa khat lian bek in thei ci maw. Tua in Topa Pasian i khensatna tung bek a kinga in Topa Pasian bek mah in thei hi ci gen ahi. Tua ahih bangmah in a nungzuite kiang, a nungzuite in zong a dotdot hun lai in kuamah in thei lo, Pa bek in thei hi. Tua ahih manin kingingsa om un, pilvang un ci vaikhak hi ve. Pilvang vo maw, kingingsa om vo ci in nungzuite kiangah Topa Jesu leitung hong pai lai mahmah in zong na vaikhak kha maw. Bang hang a tua dan vaikhak hiam cih leh Topa Jesu ngumpa honpha a san khit ciangin sisan tawh amaute kilei khin, kitan khit ciangin dawimangpa in tuate mah a susia ding, ama pawl ah a kaih kik dingin ze-etna tuamtuam tawh hong kuan ding cih pen, amah hih leitung pen ama a tawm vei, amah kikha ahih manin aman zong ama ate hong kaikhawm dingin a tuamtuam tawh uplak nading, muanlak nading, tua a tuamtuam tawh hong ze-et ding, hong do ding ahih manin pilvang un, cim un, tua Topa Jesu in zong nungzuite kiangah tha pia zel ahi ve. Tua ahih ciangin tua bangmah in hih Topa Jesu nungzuite tawh a omkhop lai in zong Topa Jesu in hong pai ding hun aman zong thei lo, Pa bek in thei a cih bangmah in, aw, tua khit in Topa Jesu Pa kiangah a pai khit zawh ciang nungzuite zong Topa Jesu i vaikhak bangmah in ama kikhap sem ding a paisak. Amaute nangawn zong sawltak 12te maw. 11 panin, 12 panin khat pen mangthang ahih man, lampial ahih man, ama ading a lawmte in Pasian kiang dongin khat teel kik in 12 tawh Topa Jesu vaikhak bangin lungdamna thu gen, amau zong pai khin ci ni. Pa kiangah pai khin in tua a thu um mite, a dawldawl a thu um mite lungdamna thu genna sungah tua Topa Jesu hong pai ding, hong dawn ding, mopipa hong pai ding pen a kingak suksuk, a kingak suksuk maw. In ahi zongin Topa Pasian in mihingte nuntakna lepcha hun ma in Topa Jesu hong pai ma in mihingte nuntakna a ciangtan hun ah a kipai tua lo a lom hong lak ding hun hi a genna a pen tua maw. In tua hun pek panin Topa Jesu hong pai ding a kingak maw, tu dong ciang kingak tua hang a, hih sawt mahmah ahih manin nungzuite dong hun lai pek tua zong khang bangzah khit, ei khang dong ci ni, tun kei bang kum 44, 45 sung lut maw. Tua kei khang dong in Topa Jesu hong pai nai lo, lepcha hong pai nai lo. Ahih manin i upna pen kingingsa om ding, tua a vaikhakna sungah ihmu lo ding maw, lusu lo ding. Bang hang, zankim lai ah zi neipa hong tung hak ahih manin a vekin lusu hi in, lusu in a ihmu hi cih ciangin hun sau sung teng ah Hun sau Topa i ngakna sung tua a genna maw. In a neu gukna ah ahih leh pen, ahi zong zankim ciangin, ahi zongin zankim ciangin cineihpa hong tung ta ding hi, va dawn un ci-in kiko hi ci. In amaute, aw, hi a neu ngana ahih leh bangci hiam cih leh, aw, i Topa Jesuh la hong kamciam uh, eite hong dawn ding, hong pai ding a, lepchah cih zong hong pai ding ci zel, tu dong le pai kei, lomlakna le om lo, mi khat ta kipai ci mite lungsim ngaihsutna om kha ding mu. Ina pawlkhatte bang ahih leh leitung ze-etna in amaute khuknel ina, ze-etna sung zong pawlkhatte tua dan ina a upna khong khahsuah liang ah, Topa Jesuh ngakna hun, hun sau a genna maw. Ahi zong ina Topa Jesuh i a gen tektek bangmah ina, a neu gukna bang ci hiam cih leh, zankim ciangin zi neihpa hong tung ding cih va dawn un ci kikona om ci maw. Tua ina Topa Jesuh in kong pai ding hi a cih bangmah hong pai ding, lepcha hun hong pai ding, tua khit ciangin aman mi siangthote hong dawn tektek hong pai ding. Tua ciang lepcha hun ah pitsa a Kha Siangtho lepcha hun ah hong huh ciang ina, thakhat thu ah hih mopipa paina hun, mopipa pawi hun ah pai thei ding pen, tua hun thakhat hong tung ding maw. Tua thakhat hong tun ciang ina a kingingsa a om le om lo pen tua pan ina kimu thei maw. A neu sagihna ah tua nungakte zong tho in a mei uh hong puah ciat uh hi. A neu giatna ah tua ciangin a haite in a pilte kiangah ka mei uh mitta ahih manin na meitui uh hong hawm un a cih ciangin a kuana dong sim ni na, a pilte in hong hawm leng uh ko a ding tawh kicing nawn lo ding ahih manin no a ding va lei tawm zaw un ci-in a dawng uh hi. A neu giat, sagih giat kua maw, sagihna ah, tua ciangin kikona hong ngin ciangin ah, mopipa tawh tonkhawm ding, tua tawh kinging ngeingai in tho ngeingai ahi zongin ah, mipilte in ah a mei uh vak thei pah maw, mei uh vak thei pah in tua tawh mopipa mu in ah pai zui thei pah ci, a mei uh vak pah in ah dawn ding kinging pah ci hi. A haite in ah amau zong kithawi kei napi in ah a mei uh a vak sawm le a meitui om lo ci hi Lai Siangtho sung maw. Tua bang etsakna hiam cih leh, bang hang a mei cihna pen Pasian kammal maw. In ah hih a neu sagihna le giatna, a neu sagihna ah meivak cih pen Pasian kammal hi in ah, mi khempeuh hih nungak sawmte sungah a hai hi ta leh a pil hi ta leh, a kigen ma in amaute pen pawi ah a sim ding a pai ding a kinging ngai ve. Tua sungah lungdamna thu hang hotkhiatna a pia kin ngah mai. A ngah khin a kigen maw. In a nihna ah meitui thun le thun lo, meitui a thun thuah le thun thuah lo pen Lai Siangtho tawh, a nihna ah Lai Siangtho tawh nungta le nungta lo a gentehna maw. A thumna ah mopipa pai ding ci a kigen ciangin ah, thakhat thu a a leng lian thei pah ding pen meivak tawh ama Pasian kammal tawh a kidim, Kha Siangtho tawh kinelsa in pilvang in ci, Kha Siangtho tawh kizom, Pasian kammal tawh kidim, Kha Siangtho tawh kizomte in ah khuaphawh pah in ah le, a kingingsa om pah in Kha Siangtho, lungdamna thu sang mah ahi zongin ah Pasian kammal tawh nungta lo a, hih a upna nungtolhte in ah Kha Siangtho hopihna za pah lo ahih manin amaute kiphong lo cih thu kimu thei maw. Tua ahih ciangin meivakna tawh kigenna in ah Pasian kammal, Pasian kammal ahih manin Pasian tawh a kizomzomte, Pasian kammal a simsimte pen Pasian tawh kizomzom ahih manin ah, hih thu khat bang, hih lepcha hun hong tun ciang ahi a, Topa Jesu gensa, Topa Jesu hong pai ciang ahi zongin ah, direct in ah, Kha Siangtho in a mite phong hi maw. Tua ciang, hih lungdamna thuhang nungtolh zanzante pen hong phong ding Kha Siangtho, Kha Siangtho pen amah nuaksak le hong taisan thei maw. Tua pen lauhuai mahmah. Tua hangin ah Kha Siangtho genna in ah mei a kigen maw, Pasian kammal. Tua hi ciangah Pasian kammal khatvei lungdamna thu ka zak khit ciangin ah, hotkhiatna ka ngah khit ciang, ka ut kei, ka upna tai in tan kei ning e, ka ut bangbang ka om hangin ah, khatvei Topa Jesu hong tankhiatna thu tawh tan kei ning ci-a ut bang a omte in Kha Siangtho mei vahvak zo lo maw. Tua hi ciang bang hang hiam cih leh sisan tawh kitatkhiatsa mite in ah Pasian deihna bang hiam cih tawh Kha Siangtho meivak tawh kiciamteh a, tua hang mah in Kha Siangtho meivak tawh kiciamtehte pen ama kammal, Pasian kammal mah tawh i sim kul a, i nuntakna pen Pasian tawh i kizop kul maw. Tua hi ciangah mihaite i nuntakna pen a hotkhiatna sung ngah ma, a hang a nuntakna sungah Kha Siangtho mei, a mei uh mitsak ahih manin a det kik nadingin ah, a vak kik nading le khua a zak theih nading, kha lamah Kha Siangtho hopihna a zak kik nadingin ah hun om nawn lo. Pawlkhatte i genna ahih leh, a nungtolhte ci hi maw. In ah zong tua dan la leng zong a man mah. Bang hang hiam cih leh nungtolh suak, nungtolh suak in, Kha Siangtho ciaptehna, Kha Siangtho in a taisan, Kha Siangtho ciaptehna, a taktaka Kha Siangtho ciaptehna a neisa limlimte pen, lungdamna thu, hotkhiatna thu, ngupna thu tan lo ahi ve, vangam tan lo, tan lo ahi ve. Lai Siangtho mun khatna sung ka khut sungah a omsa kuamah in la kik thei lo ding a cih kammal om e maw. Topa Jesu i a genna sungah. Tua hi ciangah Kha Siangtho tawh kiciamteh taktakte pen ngupna tan lo, vangam tan, ngupna tan nading om lo. Ahi zongin Kha Siangtho ciaptehna ngah nai lo pi a, lungdamna thu a piangthak a kisate, Kha Siangtho a sungah meivak a vak zo lote, tuate adingin ah, a kidim kik den nading Kha Siangtho tawh, Pasian kammal simin Kha Siangtho tawh a kizomzom lote adingin ah a kisatsuah kik nading hun om nawn lo maw. Tua ahih manin ah a mei uh, a vak nading hun om nawn lo ahih manin, a mei vak nading hun om nawn lo ahih manin ah, a lawmte kiang, mi a pil ngaite kiangah, na meitui hong hawm un a cih a khiatna in khatvei lungdamna thu ah Kha Siangtho nasepna, kha nasepna maw, Kha Siangtho dawn kik ding, Pasian i hopihna za kik nuam ing cihna tawh a kibang maw. Tua hi ciangah nungtolh mite le a nungtolh lo upna tawh Kha Siangtho meivak a paisuakte le Pasian kammal tawh nungta suakte i nuntakna a genna hi. Tua in, mei a vak thei lo mihai ngate in ah a meitui bei ahih man, mei vak thei lo ahih man, meitui a pil ngate a thunthuahte kiangah pai in ah huh ngen ahi ve. A hiang a pil ngate in no hong hawm leng ko a dingin ah khom lo ding ci maw, kicing zo lo ding ci. A genna in ah amaute khatvei va satsuah kik ding, kha lamah khatvei va satsuah ding, Kha Siangtho tawh kizom a, khatvei kha lamah satsuah kik ding a hun om nawn lo. Bang hang, mupipa hong pai ta, bang hang, lepcha hong pai ta, pengkulte Topa Jesu hong pai ta, pengkul. A taktak ahih leh lepcha pen bangmah kithei lo. Topa Jesu hong pai taktak, mupipa hong pai taktak ciang vante to ding, pengkul kimut ding, mi kap ziahziah ding, tua ciangin nang hun om nawn lo, tua a genna maw. Tua ciang hun om lai in ah mite kiangah huh i nget, hun om lopi a mite painop a na painop lo hun om lai in ah, na upna kisittel inla, Kha Siangtho meivak na sungah a vak den thei nadingin Kha Siangtho tawh kizom inla Pasian kammal sim in cihna thu ahi, a genna kimu thei maw. Tua ciangin tua pen 7, 8, 9 tawh i zom maw. A 10na ah, Meitui lei ding amaute a pai kal sungin zi neihpa hong tung hi. A kingingsa in om nungakte in zi neihpa dawnin mopawina sungah a lutkhawm pah uh hi. A neu 11na. Tua khit ciangin nungak haite zong hong tung uh a, Topa, Topa aw, ko na khawl o, sim kik ning e nei, a neu 10 pan. Meitui lei dingin amaute a paikhiat kal sungin zi neihpa hong tung hi. A kingingsa in a om nungakte in zi neihpa dawnin mopawi bawlna sungah lutkhawm pah uh hi. Tua khit ciangin kong kikhak hi, hi maw? Tua khit ciangin kong kikhak hi, hih pen a poih lian mahmah maw? A neu 11na ah, tua khit ciangin nungak haite zong hong tung uh a, Topa, Topa aw, ko kong hong hon in, a cih uh ciangin, a neu 12na, amah in note ka hong thei het kei hi, na cihsan hi. Tua ciang sim ni maw? Tua in a neu 10na ah bang thu hong om hiam cih leh, a pil meitui a thunsa mi ngate pen amah kingingsa om pah. Mi khat in a tungah a bangci gen hiam cih leh, mopipa hong pai ding hi, kinging e, tho un, tho un, ci-a kikona in ah, Topa Jesu hong pai taktak ding ciang pengkul kitum ding, tua a genna maw? In hong leitung, vantung thawng ding maw, vantung pan thawng ding, mi kap ziahziah ding, bang hang, a meitui uh vak lo ahih manin mi kap ziahziah ding, mi patau mahmah ding. In ah ahi zongin, a hun om lai a lungdamna thu sangin Kha Siangtho ciaptehna ngai-in Kha Siangtho mi a tan nadingin Pasian kammal simin, Pasian tawh a kizomte pen, hih lungdam, mopipa hong pai ding a kiko khuahunte in ah a kiko ciang, pengkul hong kimut ciangin ah amaute kingingsa om ahih manin ah, hih Topa Jesu nung mopipa nungah pai thei pah ci gen maw? Tua a pai ciangin mite in ah hih vankim lai ah pengkul hong kimut dingin ah, Topa Jesu taktak mah hong pai ciangin mite kap ngeingai in, tua ciangin ah mite a upna uh kisit kik tel dingin ah, aw, hih Pasian ngam sung lut thei taktak ding thukhun taktak maw? Kha ngam sungah thu pen hong kihilh kik leh khatvei kisat suak kik nuam ing ci mite in ah tua hong kiko ding, tua ciangin ah hong kiko lan in ah hun om nawn lo in, hun om nawn lo na thu a genna maw? Tua in hih a kingingsa a omte pen Topa Jesu nungah direct a zui thei pah ding, leng ngeingai ding maw, pai ngeingai ding in ah, amau a pai khit ciangin ah kong kikhak cih gen hi ci. Kong kikhakna in hehpihna, lungdamna thu, kikhakna maw, kong kikhak tua a genna maw? Tua a kikhak khit ciangin mihaite in pai in ah, Topa aw, kote kong hong hon in ci ci ahi ve. Amaute in thum in tau ci ahi hangin ah, mopipa in note ka hong thei het kei hi ci maw? Tua hi ciangah kong khah hun om maw? Kong khah hun om. Tua ahih manin lungdamna thu, hehpihna thu, tu laitak pen kong kikhak nai lo hi cih tua hong phawksak maw? Tua hi ciangah i upna i sanzia, i upzia pen Topa Jesu ngumpa honpa i sanzia pen Kha Siangtho ciaptehna i ngah le ngah lo i kisit tel ding hun om lai sungah tua kisit tel mahmah ding tua kisam maw? In ah Topa Jesu hong pai dongin hun sau ahih manin puk het lo a, nungtolh het lo a, Kha Siangtho tawh kizomin Kha Siangtho mei tangsakin Pasian kammalte simin nuntak zia a tua a tawntung kingingsa ding a genna maw? A nihna, a thumna ah hehpihna kongkhak kikhak thei ahih manin a hun om lai-in i nuntakna kisit tel mahmah ding a puaih lian mahmah ci maw? Tua ciang a lina ah pen bang ci hiam cih leh, hih Kongkhak kiang a pai ciang zong inah, mopipa maw, tua inah note kong thei kei hi, kong thei het kei hi cih gen ahih manin, tua ah i nuntakna i kisittel mahmah ding. A taktakin hih kammal lian pen lungdamna thu a i san khit ciang Kha Siangtho tawh ciaptehna a ngah taktakte pen sisan tawh kiciamteh ahih manin i taltang tungah, en i muh theih loh hang i taltang tungah sisan, Topa Jesu sisan gupkhiatna a kiciamteh om maw? I sungah Kha Siangtho mei tawh a kuang a kiciamteh om maw? Tua hi cianga hih Topa Jesu in hong theih mahmah ding. Ahi hanginah hih kiciaptehna om lote ahih leh kong thei kei hi, kong thei het kei hi cih gen ahih manin tua ah a paih lian mahmah maw, i kisittel taktak ding. Ei upna teng tawh tun ding sangin Topa in ei hong theih taktak a, hih amah kimu tak, amah tawh kimu taktak, amah tawh kikhawl taktak a Kha Siangtho neih taktak maw, neih taktak lo cih pen, sisan tawh ciaptehna ngah taktak maw, ngah taktak lo cih pen, tua pen i ngaihsut ding thupi mahmah maw. A neu ngana ah, a neu 13na maw, tua ahih manin a ni le a hun thei lo na hih man un na pilvang un ci maw. Tua in a kingingsa om un, mihaite bang om kei un, mipil bangin om un, mipilte nuntakna bang ci hiam, Pasian tawh kizomin Kha Siangtho mei tangsak tawntungte hi cih. Tua a Laodicea in a omte hi cih pen a neu 13 sungah kimu thei maw. In a ni a nai ding thei lo, hi teng a bang ci. Tua ahih manin a ni le a hun thei lo na hih man un na pilvang un, a hun le kithei lo, a ni le kithei lo. Bang hang Topa Jesu mahmah in zong dena i gen bang, kei zong ka thei kei hi, Pa bek in thei hi ci ahih manin. Zan kim a hong pai ding a hiam, sun kim a hong pai ding a hiam, a nai zong a hun zong kithei lo maw. Tua ahih manin kingingsa om ding. Kingingsa a omte nuntakna pen mipil ngate nuntakna gen sitset maw. A kingingsa om lo, a awlmawh lo ut banga a lungdamna thu ka san khit nak le ka ut bang ka om hangin ah ngupna tan kei ning ei cite nuntakna pen a haite nuntakna. Bang hang, khatvei lungdamna thu ah nang hong sisan tawh hong kitan khit ciangin nang deih bang hi nawn lo a, Topa deihna bang na gamtat ding. Bang hang hiam cih leh pasal khat in numei khat a lei khit ciang ama innkuan sungah, ama bangkua sung lut khin ahih manin, man tawh a lei, sum tampi tak tawh a lei ahih manin ama ukna nuai om pah a, ama bangkua sungah lut pah maw. Man tawh lei lote pen ci taktak ahi lo bangmah in, man tawh a kilei, tuate pen ama bangkua sungah a lut theite pen man tawh a kilei maw. Tua bangmah in a leitung zia tawh Topa Jesu in hih teng, mi 10, mipil nga le a hai ngate hong gente maw. Tua ciang sisan tawh tatkhiatna na ngah khit ciang nang ut bangbangin gamtat thei nawn lo a, Pasian thukhun tawh a kituak le Kha Siangtho tawh a kizom a, na nuntak le nang zong mipil ngate bang na hi dingin nungta thei ding hi teh cih hong gen nuam ing. Na upna zong khatvei kisittel in, Kha Siangtho meikuang ciaptehna a nei, a piangthak mah na hiam, kiciamteh nai lo ka hiam cih pen nang hun om sung tengin kisittel in cih zong tha hong pia nuam lai ing. In mei cih pen Pasian kammal maw, Pasian kammal a sungah nungtate pen mei Kha Siangtho tawh kizom mei a tangtuah a kigenna maw. Bang hang hiam cih leh, hih tawh kisai ah mun nih om hi. Simthuah lai ni maw, Lai Siangtho. Late a lian 119, a neu 105 sungah bang ci hiam cih leh, nangma thu pen lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Khatvei sim lai ni. Nangma thu thu pen lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Tua ciang a nihna ah khat mun khatna sim leuleu ni. In meivak cih ciang Pasian kammal mu. Tua ahih manin ah Pasian kammal, lungdamna thu zak khit ciang Pasian kammal sim den kul a, tua Pasian kammal na simna in na nuntakna lam hong lak ding mu. Na nuntakna lam hong lak ding Pasian tawh kizomsak ding. Lungdamna thu zak khit ciangin Pasian kammal sim nawn loin, ut bangin gamta nuntak, ngupna tan kei ning cih bang om lo a, hong kihonkhia taktak ahih leh, ama kammal i zuih kul a, ama i ukna nuai-ah i om kul mu. Tua pen hong gen kik nuam pha ngei. In a nihna pen, Matthai a lian 7, Matthai a lian 7, a neu 24 panin ah 27 sim ni. Tua zong Pasian kammal tawh mipil le mihaite i Pasian kammal a zui le zui lo mipil le mihaite a genna mu. Ka thuhilhna, Matthai a lian 7, a neu 24 pan 27 maw, tua pen. Ka thuhilhna za-in a zui mi khempeuhte pen suang tungah inn a lam mipil pa tawh kibang ding hi. Nguah hong zu-in, tui hong khangin, huihpi hong nung a, tua inn a nawh ngawp uh hangin suang tungah kilam ahih manin kisia zo lo hi. A neu 26na ah, hih ka thugente za napi-in a zui nuam lote pen senel tungah a inn uh a lam mihaipa tawh kibang ding hi. Neu 27, nguah hong zu-in, tui hong khangin, huihpi hong nung a, tua inn nawh ngawp uh ciangin kisia hi. Tua inn naksia mahmah hi, ci-in thu a gen hi. Hi mu. Hih bang hi zong, hih Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, hih pen suang tungah inn lam, suang tungah inn lam a ci a genna in ah, Pasian kammal, suang tungah inn lam ci a genna in ah, Topa Jesu ngumpa honpa a kip suangpi tua a san khit ciang, ama kammal tawh a zui a nungtate pen suang tungah inn lam a genna maw. Bang hang suang tungah inn lam taktakte, tuate pen, hih ama kammal tungah a nungtate pen huihpi, nguahpi ciai, leitung haksatna in tampi sum, leitung pau tawh gen ding leng sum le pai, haksatna tampi takin a nawk hangin ah, nawk zo lo maw. Aman Topa kammal simin nuntakpih ahih manin, hih ze-etnate in amah puksak zo lo a genna maw. Tua in 26 panin a genna a 27 ciang pen, Topa Jesu ngumpa honpa sang napi-in Pasian kammal tawh nungta lote pen bang ci hiam cih leh, Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, ama kammal gen bangin a nungta lo, a zui lo, bang ci a tua kammal tektek sim ni maw, 26na hoihsa ka hih ciangin, hih ka thugente tungah, hih ka thugente za napi-in a zui nuam lote pen senel tungah inn a lam mihaipa tawh kibang ding hi. Nguah hong zu-in, tui hong khangin, huihpi hong nung a, tua inn a nawk uh ciangin kisia hi. Tua inn naksia mahmah hi, ci-in thu a gen hi, ci maw. Tua hi pau maw. Lungdamna thu i za, hih thu a genna in lungdamna thu za ahih hang a kammal tawh nungta lote a genna maw, mihai. Lungdamna thu a hotkhiatna ngah mah ahi hang, Pasian kammal tawh nungta lote pen haksatna a tuak ciangin ah, hih Pasian kammal tawh nungta lo ciang a phulkhak, a phul, a nan nading nang zo lo ahih manin ah, senel tung inn lam bangin ah kisia ngawp in, huihpi nguahpi hong pai ciangin ah sehnel tawh inn lamte pen guahpi huihpi pai ciang kisia hi a ci a genna in ah leitung haksatna sum le pai upna hong kize-et ciangin ah a nang zo lo a pukpahte tua a genna maw. Tua hi cianga lungdamna thu hotkhiatna thu i san khit ciang ama kammal tawh i din tinten ding, ama kammal tawh i nuntak ding. Tua ei a dingin Topa Pasian in ah a kammal tawh i din tinten ding, a kammal tawh nungta kei leng, ama sungah, ama kammal sungah nungta kei leng haksatna hong tun ciangin ah kiphul zo lo ding maw. Tua hi cianga mihaite in ah a kammal sung nungta lo ahih manin haksatna a tun ciangin ah puk in, a pukna bangci hiam cih leh hih teng mah a genna pen a inn naksia mahmah ciang kimi in a kigen ci maw. Tua hi cianga nakpuk mahmah ciangin ah hih thu ah upna ah, upna Pasian kammal a zui le zui lo tua a genna maw. Tua in nungtolh, a nungtolhte pen bang hi leh mite lungdamna thu zakna ah Kha Siangtho mei tangsak loin ama kammal tungah nung dingkip kei leng ze-etna hong pai ciangin ah nang zo loin ah kisiacip a pukcip leng pen mite muanlahna zong, leitung mite muanlahna hi taleh zong kingah lo maw, in ah Pasian zong deih lo maw, tua dan. Tua hang mah in ah tua dan i hih loh nadingin ah a kammal sung nungtate ahih leh mipil suang tungah inn lam hi cih gen maw. Tua hi cianga hih hun om sung tengin Pasian kammal tawh nungta in mopipa a dawn ding mipil, mipil le mihaite nuntakna a genna maw, tua tawh a kizom. Tua hi cianga hun om sung tengin ah nuntakna hoihtak sit kik dingin ah mipilte bangin ah a li a kingingsa in ah lepcha hong pai ahi a, Topa Jesuh tektek mah hong dawn a hong pai ding ahi zongin ah a pai thei kim dingin ah Topa Pasian in thupha hong pia hen la, i kisap khempeuh kha thu, taksa thu lam ah Topa Pasian in eite hong hehpih in, hong ah hang van Kha Siangtho in eite hong nosuahsak kik ta hen cih tua teng gen nuam hang ei. Genna khempeuh Topa minthanna hi ta hen. Hong ngaihsak mite Topa Pasian in thupha hong piahsak ta hen. Tua zah ci ni ei, lungdam ei.